Hafyd, at y postyn pella, a mae yna beniad ac mae wedi cyrraedd cefn yr hwyd yn barod. Y gicrydd gan Molly Hafyd at y postyn pella, a Tiggy Webb oedd yno i roi y seintiau ar ymlaen ar ôl 5 munud yn unig yma ar neuad y parc. Amy Jenkins, captain. Mae nôl gan y seintiau. O, mae hwnna'n gan gymeriad. Pwy sydd yna i fanteisio? Maria Ewers. Mae wedi cyrraedd cefn yr hwyn. Mae'r ffeil wedi lladro o dan Elliot yn y gol ac mae Aberystwyth wedi dod yn gyfartal. Ewers, y ferch ifanc, wedi unioni'r sgôr i Aberystwyth yma yn neuad y parc. Tia. Traed da gan Tia i fewn i'r cwrt Cosby. Tia yn dal i fynd. Tia'r canol a Molly Hafyd oedd yno i slotio hwnna i gefn y gol. Gwaith gwych gan Chantel Tia yn dwsio i ffordd i fewn i'r bocs. A Molly Hafyd, fe sgorio ddi wythnos dwytha yn y bari ac mae'n ei sgorio eto yma i'r seintiau wythnos yma. Hafyd yn troi'n dda. Dunkley, a'i Dunkley sy'n cyrraedd yn o gyntaf, Dunkley! Yn yr arbediad yna gan Chelsea Herbert, cyfla da i Grace Dunkley yn y bocs. Francis Jones, ar y gegornel yma, Michal, te ar canol, pwy gafodd i ffen arni, ydy hwnna'n cael ei chlirio, ydy ma hyn! Gegornel beryglus yma gan Francis Jones i'r canol, a Aberystwyth rwysyd yn llwyddo i glirio a Tiggy Webb. A'i hergyd heibio'r postyn. Mae'n ôl yn y canol, allan gan Isaac. Chantel Tier eto, heibio i Aberystwyth. Chantel Tier yn mynd i hun ac yn taro'r postyn. Os yna ergyd mewn, a mae yna gol! Ac am gol gan Leah Lewis o Bechdar. Gwaith da gan Chantel Tier. O ongylem yn taro'r postyn a'r fel yn adlamu ei draed Leah Lewis. Seintia, dal yn edrych yn beryglus, Francis Jones ar croesiad, Lexi Jones, a Lexi Jones yn y lle iawn i gysylltu gyda'r croesiad yna. Lexi Jones wedi'r hoi'r seintia yn pellach ar y blaen. Sophie Phillips, chwilio am Chantel Tier. Chantel Tier! Yn dal i fynd, Chantel Tier i'r cwrt Cosby. Tier heibio i Chelsea Herbert. Chantel Tier, prif sgorio'r seintiau newydd y llynad. Mae sgorio ddyn y bari hefyd wrth ysbrytha, a mae di sgorio y 5-men gol i'r tîm cartra prawma. Francis Jones o'r gig gornel. Chantel Tier gafodd ben arni, ac mae hwnna yn mewn gan Tiggy